Энэ юун гэжэ нютаг бэ? Энэш Зугаалай гээшэ, минии тоонто юм. Зугаатайхан зотой юм. Аба эжымнай гуламта, алтан минии тоонто даа. 77 ондо нохой жэлтэй, 70 оной 47 хүйхэрнүүд һургуулида орообди. Һургуулида эбтэй сугтаа һураабди, бэе бэеэ дүнгэлсэн булта хүнүүд болообди. Зугаалайнгаа һургуулиин 27-дохи выпускын багшанарайнгаа, аба эжынгээ һургаал дагажа, аха эгэшэнэрээ дахажа, ажалай дүршэл олообди. Бултадаа ажалша бэрхэнүүд зон гэлсүүлжэ, нэрэ солотойшье болообди. Амар мэндэ! Урда холын түүхэтэй уужам дэлгэр нютагнай. Амар мэндэ! Угай һүлдэ мандуулһан үнэр баян тоонтомнай. Мэндэ амар! Мэндэ амар! Үргэн дэлхэйн үбсүүн дээрэ үнэр ябахамнай болтогой. Мандаха наранай элшэ доро мэндэ ябахамнай болтогой. Сагаан һараар, Сагаалганаар! Сагаан, сагаан хүнжэлһөө Сагаан һарамнай бүлхэжэ, соёл дама дүүрэн эдеэтэй, сарюун дорюунаар айлшалба. Арад зомнай жаргалтай бай, адуу малнай арбантай бай, хүүгэд басагаднай бэлигтэй бай, хүгжээд үхэднай буянтай бай. 10 сагаан һара. Эжы, эжы, ямар һонин, 70 оной. 77 ондо. 47 хүүгэд, 27-дахи выпуск. За, бэрхэш даа, тэрэн 47 хүүгэдэймнай түрүүн хүүгэднай 127, 60, аша зээнэрнай 67. 17 үрхэ айлнай тоонто нютагтаа байна. Улаан-Үдэ тосхондо долоон үрхэ айл ажаһууна. Хүндэтэ минии нютагаархид, зугаалайнхид. Минии үетэн Ивалга дасанай хорёо соо Этигэлов Хамба ламын дасанай урда бидэ сугларжа, нютагаархидаа сагаан ерэжэ ябаһан Нохой жэлээр бултыень амаршалаад, бүхы хүнүүдтэ һайн һайханиие хүсэнэбди, нютагнай һайн байг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Энхэ элүүр, сагаан сэдьхэлтэй, хэшэгтэй, буянтай, ута наһатай, ажалдаа амжалтатай, бурхантай, буянтай. Бүгэдэ хуу һайн байял даа. Үнэр баян, арюун дарюун ябаял даа. Болтогой! Дүүрээ Салганай түнжэгэн туяагаар дуудая шэнын нэгэн. Энэ үдэрэй ээлжэтэ наран шэнэ жэлэй нангин эхилэл. Жабарта һарын һүүлшын гэбшээгээр жаргахан лэ удаан үбэл. Сагаан һарын адисай үнэрөөр жэлэй эхилэл арюудхая. Хүндэтэ аха захатан, анда нүхэд, нютагайхид, хабарай шэнжэ харуулжа, Сагаан һарымнай нааданда, Сагаалганаймнай уулзалгада буужа ерэһэндэтнай баярлан, уяран, амар мэндые хүргэе! Буряад арад зонойнгоо хии мориной салыень дуудан, сагаан һанаа түрүүлэн, Сагаалганаа угтая! Сагаан һарынгаа баярта эндэ сугларһан та бүгэдэндөө үнэн зүрхэнһөө амаршалан байгша Зугаалайн дунда һургуулиин 27-дохи выпускын нохойжолтон хатар наадаяа бэлэг болгон барихыемнай зүбшөөгыт. Эхилээ, эхилээ. Телевидени байха гэжэ хэлээ һэн. Байна. Энэ гү? Зэ, иигээд лэ энэ залуушуулнай. Таанадни ошогты даа, заа, эндэ бү зогсогты. Ошогты, ошогты. Аха. Зэ, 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 зэ. Үй! Эндэмнай ямар гоё шоргоолжон шинги олон зон суглараа гээшэб. Мэндэ даа, мэндэ амар. Аха, аха. Зэ, эдеэнэй ошоо хадаа намайе гансааран бөөлгөөд даа. Бидэ бүхы наһаараа телевиденидэ гаргажа, урда гаража, дуулгаа һаа гэжэ һанаа даа. Эндэ дуулгажа байна болоно гээшэ гү? Зэ, зэ. Зэ, телевидениин урда гараа хадаа таанадта энэ яагаад зогсохо болонобиб даа. Энэ зулаймни хибэнэ дюулшаа. Ямараар харагданаб? Болохол даа. Зэ, иигээд лэ энэ телевидениин урда гараа хадаа таанадта. Зэ, телевидениин урда гараа хадаа таанадта иигээд лэ гоё һайхан буряад ёһо заншалаараа, уран һайхан үреэлээр золгожо хадам болоно бэзэ? Ойлгоо. Болохо гү? Зэ, зэ, зэ. Зэ, тиигээ һаа. Шагныт даа. Путинка сэржэмээ үргэжэ даа. Тахяа жэлэй доро дохин үдэшэеэ. Тороной молхоогоо үргэжэ, нохой жэлэй баян хэшэгээр угтая. За, иигээд лэ таанадни маанадайнгаа зүжэг наада харан байгыт даа. Я, атанарни. Тахяа жэлнай эсэстэй ерэбэ. Таанадни яажа жэлээ үнгэргэбэб, хэлэгты даа. Би 309-дэгэдүрөө. Би, харин би оройгоо 99-дэгэдүрөө. Энэ муу. Минии эзэн бэрхэ даа, дулаан һаруул байратай, орооһо таряа үдэр бүри үгэдэг, долоон хоногой зургаан үндэгэ үгэдэг. Үбэлдөө гансал һара амардаг би. Да. Дулаан һайхан байра соо байхадаа, засалаа гоё даа. Да. Тиигээд миин байхын орондо дүржэл мэдэхэш. За, ши хэлыш. Яахадаа иимэ багые түрөөбши? Минии эзэн дулаан байрашье баряагүй. Тиимэдээ май һараһаа октябрь һара болотор түрөөл би даа. Ко-ко-ко-ко-ко. Юун ганса түрэхэл, түрэхэл гэжэ байха. Би 200 үндэгэ түрөөд, 12 үндэгэ эльгээб. Һайн даа. Бэрхэш даа. Тиимэ, тиимэ. Ехэ захяа болоо гээшэ. Одоо һайн байна даа. Энэ муухай тахяануудые үлдэжэ, энэ жэлэйнгээ ёһотой үтэдэн болоо гээшэбди. Ямар ажамидарнабибди. Хэлэгты даа, Бонго. Би хадаа хотошо нохой гээшэб. Эзэнэйнгээ хото хорёо хаража һуудагби. Тиигээд гансал муутай. Үдэртөө гэнжэжэ һуухаш. Үетэй даа. Яахаб. Хүзүүмни холошоо. Би золиг нохой гээшэб. Хоншон зоохойһоо үлгэдэгби. Хамаг зондо шулуугаар шэдүүлээд, хабдагайгаар шэдүүлээд тэрьелхэш. Тиигээшье һаа, жаргал төөб. Шам шэнги гэнжэжэ уйдаад, һүүлээ шармажа, эдеэ хүлеэжэ, урлаа золиожо байдаггүйб. Бүхы дэлхэй зайдагби. Буланга тулинга золигод һаа, хүн гээшэ энэ дэлхэй дээрэ тон ухаатай, тон хүсэтэй амитан гээшэ. Тиигээд би тэдэнээ нүхэсэдэгби. Тиимэ, тиимэ. Би эзэмни намайе шамай шэнги уядаггүй. Намда ухаа заадаг. Тэдэнэй хэлыень, абари зангынь һайн мэдэхэ болонхой. Өөб даа, би баһал хүнтэй нүхэсэдэг полициин нохой гээшэб. Хүниие мүрдэжэ олодог, юуһан юумыень олохоб. Тиихэдээ улаан гоё гэртэй, гоё оройн эдеэтэй, һайн ажал хэрэгтэй хэһэнээ юм. Иимэ олон гоё, гоё олтоо хүзүүндэм һуудаг. Би тон һайн һонор шэхэтэй баахан эдеэ эдидэгби. Хүниие холоһоо дууладагби. Хормойень таһалхаш, уталынь зулгаахаш. Гоё даа. Нохой бүхэн хуби хубидаа, амин бэедээ хайратайбди. Хүндэтэ нютагаархин, үнэншэ сэхэ нохой нүхэрөө хүндэлжэ, хайрлажа, эбтэй эетэй ажаһууя даа. Сагаан һара сахилзажа, Сагаалгамнай морилоол даа. Сагын болоод салгидаһаар сагаан эдеэн дэлгэрбэл даа. Сагаан хуһан сэргэдэмнай Сагаалгамнай ерээд буубал. Арюун дарюун аба эжымнай, Сагаалганай амар мэндэ! Сагаалганаар! Сагаалганаар! Сагаан һараар бидэ хүүгэд аба эжытэеэ сагаалха таанадта ерээбди. Бэрхэ нуугты даа, бэрхэ нуугты даа. Хүнгэн, энхэ элүүр, хододоо үгын һайханиие дуулажа ябагты. Эдеэнтэй амтатай, үндэртнай зөөлэн байг лэ хододоо, ута наһа, удаан жаргал эдлэгты. Болтогой. Сэдьхэл сэбэр, сээжэ онор, сэсэг мэтэ һалбаржа байя. Аба эжын һургаал сэгнэн, амгалан тэнюун ажаһууя. Гаража ерэһэн шэнэ жэлдэ хотын үргэн буусамнай хонид һүргөөр бүлхэжэл байг лэ. Хоборхон наһатай хургад намайгаа хүхилдэн тойрон дангаршан байжа, хүлмэгэй доогуур бүлтэлдэн намайгаа хөөрхэн хургад мааралдан үгтэнэ. Ургы сэсэг ногоохон ранилаша, ажамайхан урагайда мэндэ амар. Ургайхан мэршэшэ, урьхан бүмбэр хонид минии мэндэ амар. Ургайхан мэршэшэ, урьхан бүмбэр хонид минии мэндэ амар. Сэсэг нагша ногоохон ранилаша, сэлгэ номин урагайда мэндэ амар. Сэндэ үндэ маран мэршэшэ, сарюун хонгор хонид минии мэндэ амар. Сэндэ үндэ маран мэршэшэ, сарюун хонгор хонид минии мэндэ амар. Алдарта нютагаа ерэхэдэм, алтанхан наранда толорно. Абынгаа гуламта хүрэхэдэм, аглагхан зүрхэмни эргэнэ. Энтэнхэн нютагаа бусахадаа, элшэтэй гэрэлээр хүрэнэ. Эжынгээ бусада һуухадаа, энеэхэн зүрхэмни эрьелнэ. Эргэжэ ерээб золгоһоо, эсэгын нангин уламта. Хэжэнгын эдир нютагаа, эжыхэн һайхан нүхэдээ. Хүндэтэй нютагаа ябахадаа, хүгжэжэн һалбаран угтана. Хүхюухэн үедэмнай адхадаа, халюухан зүрхэмни хүлеэнэ. Эргэжэ ерээб золгоһоо, эсэгын нангин уламта. Хэжэнгын эдир нютагаа, эжыхэн һайхан нүхэдээ. Сагаан сэдьхэлһээ бэе бэеэ Сагаалганаар золгоёл даа. Эгээл һайхан үреэлээ үреэлсэжэ, энэрхы сэдьхэл дэлгэел даа. Энээн руу хараад бэрхэндэш болохо. Энэш ородоор, буряадаар хуу ойлгохо хамаагүй. Энэ тэрэ телевидени, кино болгодог юм. Тиимэ, тиимэ. Амар мэндэ! Сагаан һараар, Сагаалганаар! Зэ, гээшэмнай намда ороходоо нэгэ баахан залуу байһан байхаш. Тиигээд энэ Сагаан һарын энэ гоё һайхан үреэлээ болжо даа. Залуу гэхэдэ, ши үгы, хэдытэйбши? 72-тай. 72. 72. Бишни 72 хахадтай гээшэ. Хөө. Ши арбаадаар хахад даа. Арбаадаар. Үгы, тэрэ хахадаар 70, ши буруу ойлгоһон. Үгы. Ши 72 хахадтай гэдэг юм ши, гарган даа. Үгы. Ши буруу ойлгоһон. Би шамда хэлэнэб. 72 хахад. За, за, буруу. Яал даа. Гоё һайхан үреэл хэлыш даа, тиигээд ябаял даа, тэрэ хонишон болоо юм даа. Сагаалганда уряа бэлэй даа. За, бай, бай, бай. Бай, энэ хүгшэн юухэ бэшээд лэ үгөөл бай. Сармахана бай. Бай, бай. Бай. Та түргэлыш даа. Бай, бай, бай. Бай, бай. Хаана энээниие иигээд уншаарай гэнэл байгаа. За. Толгой дээрэхи тэнгэритнай үүлэгүй, үүлэгүй хүхэржэ байна. За, за, болохо даа, тиимэ. Үргэн ехэ сээжэ соотнай жаргалай дойн дуунууд сэсэржэ байхань болтогой. За, хүрөө, хүрөө, ябая тэрэ. Ябая, ябая. Ахатнай шалдажа болохо. Кинокомпания «Зугаалай Production Films» при поддержке 27-й выпуск «Нохойжол Pictures» представляет фильм «Хонишон Володя». Урдын урда сагта, һүн ехэ далай шалбааг байхада, сагдуул ехэ модоной урил байха сагта, Саяан уула хадын бугарог байхада. Что-то не то. Сэсэг, ши гарал даа мүнөө. Минии хоолоймни үбдэжэ байна. Давным-давно, когда не было на земле айфонов и планшетов, когда люди жили не в интернете, а в интернате, в Зугаалае жил-был баряавчик Володя. Был он сильный, смелый, мужественный, но несерьёзный. Но зато с самого детства он занимался борьбой. ему нравился танец орла. Надумалось ему однажды жениться, да чтоб жена была красивая, умная, вот с такими глазами. Сел он на своего коня по кличке Мустанг. И с криком «Урагша!» поскакал искать свою любовь. Остановился он в чистом поле, а навстречу ему красавица бежит Дамбисэрэн Нимбуси Диндиши Долгоржаб Дашинима Пурбуевна. Была она красивая, мудрая, гоё бэетэй, и любила она танцевать ёохор. Как видите, получалось у неё не очень. Не угодила Дыжид Володе, ведь одним танцем не покоришь его сердце. И отправился он искать любовь за границей, в Зугалая. Днём он шёл и шёл он ночью, путь его был долгосрочен. На дворе был месяц май, и пришёл он в Ушарбай. А в Ушарбае жила самая красивая в мире доярка Донжин Шарастепановна. Ей принадлежал абсолютный рекорд района по доению чистого молока. А ещё она носила корону и звание «Мисс Ушарбай 1972». А я иду такая вся в Дольче Габбана. А, за, хорошо. Казалось бы, и красивая, и трудолюбивая, но был у неё один недостаток. Слишком пафосной была, ведь отец привёз ей недавно унты улан-удэнские с центрального рынка. Не понравилась ему пафосная дива, хоть она была и красива. Нужна ему жена достойная, красивая, умная и стройная. Не успел Володя подумать о такой, как появилась та самая Дарима Дамдин Сергеевна. Голос, как у Бадмаханды Аюшеевой, тело, как у Мыдыгмы Доржиевой, глаза, как у Дулмы Сунраповой. Не женщина, а звезда Инстаграма. И убежал он в Забайкальск кымылить. Расстроился Володя, вздохнул полной грудью, присел на пенёк и загрустил. Как он ни старался найти себе жену, всё было не так просто. Одна слишком много улыбается, вторая пафосная, а у третьей подписчиков мало. Но вдруг, как гром среди ясного неба, появилась она, настоящая Дангина. Это не та песня! Аа, хүлисөөрэй. Дангина была непростая, а хоршебирская царица Любовь XV. Идёт, шагает, как модель, духи от самого Коко Шанель. На ней и педикюр, и маникюр, и платье от дизайнера кутюр. Влюбился наш Володя в Дангину и начал петь. Понравилась ей песня, а цветы не очень. Но всё равно она решила наградить его своим горячим поцелуем. От такого поцелуя он прибалдел, кайфанул, улыбнулся и упал в обморок. Володя, бодо даа. Хониёо адуулхаар болоош. Так и закончился сон Володи. Тиишээ хараад үгээрэй даа, хүлеэ даа. Иигээ, тиигээ. Үрэ бурсагар юумэн, бажууһан тряпка шэнги юумэн гараад байна. За, тиигээ хадаа. Тэрэ минии сосед хомсомоолсоор байдаг. 7000 абаад түлеэ асархаб гээд, үгыл даа, асарнагүй, орой даа, хүлеэжэ ядуушаад байна би, орой даа. Хаана юм бэ? Тэрэ онгоошон хүн хэрнэгшэ намай түлеэ асарна. Үгы, энийг юугээ хэлэжэ байһан хүн байсабши? Юугээ тоншоно, угаалаа юм. Энэш үреэл хэлэхэ надо. Энэш телевидение, поставили, позорить. За, тиигээ хадаа тэрэ юумэ хаяа. Мухардоонай хүбүүн месяц тому назад хоёр мешок таряа асархаб. Мүнгэ суулгаад асараад үгы юм даа. Орой даа, хаана? Үгы, яахан ши? Ши, орой. Яагаад байһан юм бэ? Энэш юундэ дуртай байна? Ороссконой. Бэзэ, юун юм бэ? Аа, хана. Агентство бэшэ, энэш телевидение. Ая һайхан үреэл хэлэхэ ёһотой. Аа, за, тиигээ хадаа би шамда зорижо дуу дуулажа үгэхэб, шадахагүйш хадаа. Мүнөө хороохо гү даа. Тиимэ, тиимэ, конечно. Яажа дуугаа дуулажа үгэхэб, шадахагүйш хадаа. Түрүүшын дүрэ. Да, болил даа. Шамһаа гоёор дуулаха зон байха, байха юм. Түрүүш даа, түрүү. Ой, да, не перебивай меня, орой даа. Түрөө, түрөө, гэртээ ябая даа. Түрөө, түрөө. Хүүгэднай ерэхээр болоо. Сагаалганаар золгохо. А, зай, зай, ошоё, ошоё, зай. Хорошо, хорошо. Аймаг халуун ороной абьяаслаг зуугы басагад аляахан хатар зохидоо альга ташан угтая. El tiempo pasa y pasa y yo sigo así, queriéndote en mis brazos sin poder detener, y busco una salida para no verme así. Ay, qué lejos de mi lado, tu amor está de mí, está de mí. Yo lloro y lloro al saber que no estás. Mis labios, mira, mami, yo te quiero besar. Y trato y trato por no sentirme así, pero es malo saber que ya no me quieres a mí. Mira cómo estoy sufriendo, me quemo por dentro. Сагаахан саһан газаамнай бударна, сагаахан саһан сэдьхэлыемнай хүлгөөн мүшэдһөө шэди асарна. Сагаан алхам нохой жэлнай орожо, сасуу нүхэд хамта золгосожол, сэбэр бодолтой, согтой хүхюутэй, дуугаа дуулан, шэнэ жэлээ угтажал байна. Үри нохойн жэлэй һүлдые эрэлхэг зүрхэндөө шэнгээһэн, адуутай нютагтаа нэрэтэй, арад олон түмэндөө хүндэтэй, талын һалхиндал хурдан хүлэгтэй, галай дүлэн өөдэл ябадалтай, толоотой мэргэн эрэшүүл үнэн бэеэрээ таанадай урда гарахань. Хүрьһэтэ дэлхэйн үбсүүн дээрэ баярай толон миһэрэл зоной шарайда шэмэглэжэл байг. Дуунай задариун аялга дура сэдьхэл хүдэлгэн зэдэлжэл байг. шэнэ жэлээр! Наһа нэмэн найрлаял, нахис хотос наадаял, ёохор наадаяа хатараял! Улад зоноо эрьежэ, шара газар нохой жэлнай морилбо. Сагаалганаймнай нааданда дуулим дайда һэргэбэ. Сээжэ зүрхэнэйнгөө оёорһоо, сэбэр сэхэ сэдьхэлһээ сэнхир тарган хадагаараа золголсон байжа сугларбабди. Буурал тоонто нютагайнгаа нэрэ һүлдые үргэбэбди. Сагаан һараар! Сагаалганаар! Мянган жэлдэ мүнхэ, мянган жэлдэ мүнхэ дорюун, мүнгэн мэтэ ялалзаһан, арюун сарюун амгалан тайбан, аза талаантай, алдар солотой ажаһуухамнай. Шэнэ жэлээр! Шэнэ